Juventude no estudante maka hun no abut ba dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste. Edukasaun importante, nune'e juventude bele respeita malu i koñese malu ho di'ak, nune'e bele garante estabilidade ba nasaun. Lia ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis, ba jornalista sira iha resintu UCT Balide, Tersa ne'e. Governante ne'e dehan, ohin realiza diálogu, inisiativa husi UNDP ho G7+, hodi garantia pás no seguransa, hasa'e koñesimentu ba juventude sira. Estudante nu'udar aliserse ba dezenvolvimentu nasaun nian. Tanba ida-ne'e, ohin realiza diálogu ida-ne'e, ne'ebé mak inisiativa husi UNDP ho G7+. I hodi nonu governu konstitusionál nia naran, liuhusi Ministériu Interiór, ha'u nu'udar segundu homem interiór nian, ohin sira konvida mai iha ne'e atu halo abertura ba diálogu ida-ne'e, hodi garantia pás no seguransa ba ita-nia rain. Oinsá atu hasa'e koñesimentu ba juventude sira. Kauza hosi koezaun sosiál. Ita hotu hatene, kauza importante ida mak buat ida edukasaun. Edukasaun importante. Ho investimentu ba edukasaun importante, oinsá ita-nia juventude sira hatene respeitu malu, koñese malu ho di'ak, hodi bele garantia estabilidade ba ita-nia nasaun, hodi bele garantia sustentabilidade ba ita-nia nasaun. Nia dehan edukasaun formál no non-formál mak bele muda karakter pesoál no koñesimentu, oinsá prevene sira-nia an atu labele envolve iha konflitu. Husi asuntu hirak-ne'e mak Ministériu Interiór liuhusi Diresaun Prevensaun Konflitu sempre realiza diálogu liuhusi konsolidasaun no rekonsiliasaun husi nivel aldeia to'o suku, inklui postu sira, bazeia ba mapa konflitus. Iha fatin hanesan, Habib Ur Rahman Mayar, nu'udar adjuntu sekretáriu G7+, liuhusi diskursu, apresia UNDP no parseiru hotu no lideransa Ministériu Interiór ne'ebé organiza diálogu ne'e. Civil society. It's a great pleasure to be here at this very important occasion. And I would like to, on behalf of the G7+ Secretariat, extend our appreciation to UNDP and to all our partners, and particularly to the leadership of Ministry of Interior and the municipalities and all the colleagues who have contributed to organizing this dialogue. We are particularly very happy that it's becoming something that we hoped for, and we do hope that it will continue, this dialogue, to provide a platform to connect the voices of youth, the representatives of communities, to the national policies and together with the development partners. Husi diálogu ne'e sai hanesan perspetiva. Espera sei kontinua diálogu no fornese plataforma hodi bele halo ligasaun ba lian foin-sa'e, reprezentante komunidade ba polítika nivel nasionál, hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira. Eventu ne'e organiza husi UNDP ho Sekretariadu G7+. Tema esensiál mak husi asaun komunitária ba impaktu nasionál, habelar partisipasaun foin-sa'e sira ne'ebé lidera husi komunidade ba koezaun sosiál, konsolidasaun pás no prevensaun konflitu. Partisipa eventu mak Embaixadór Austrália, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Juventude Rezisténsia, PNTL, reprezentante UNDP iha Timor-Leste, Katina Argueta, no Adjuntu Sekretáriu Jerál G7+, Habib Ur Rahman Mayar, inklui konvidadu sira seluk. João Fátima, STL News.